a dumela hle ntate wa family ba mamedi kaofela ko go bjale ntate ka ba ka gopola story se seng malebana le thuto ena ya weekend hela ntate o bue dikgoho tsa gona Pretoria mane ka dijallwa dikgoho ke mogodi e mong wa kereke e nngwe ena ya boapostola ka ke postola ntho o tla kwantse go a ka jalla dikgoho tseno ka tsela go wa re phekola re itshile ka nokeng e nngwe ntate e soretse kena ntate re nkile kgoho tse tshweu tsena a ke jalla re nkile kgoho tse tshweu tsena ntate ge le bo makgona tsohle ananang ge le bo matobola go tlo go phatsuwa ka mono go hlatsuwa tsona dinyamatsi ga re fihla ka mono tsebeng ntate ga tsudishwa re sala re le dikotshi tsenanang kaofela le bomme ba o tsebe go mono re phatsuwa mmele ona kaofela ntate madi ana a dikgoho tsena a kopantshwa di diretsetse le seretse sena ke re ke ka nokeng ga ba kata go phatsa mono ba re ba batsho ka mane re tswa hubela ka mane re tsa tjheswa re kentswe ka ga plastic e nngwe e kgolo ke nana re kene ka mono le metsi ana ntate ha ke ta fihla latlhele lebele leng ka mono utlwa o tjha bohloko o batle ho tswa ka mono ba o bulebulela hanyane ha ba o phatsa ka mane o thola madi ana ha wa le matsho jela ba kata ho phatsa mono he ba o kenya ka gano ka eno ya sogetsi ke nang ntate e kgolo ke go tlo ga hlapiswa mono motlholo nne ko bone ka mono ke ha re qeta mono ke thola kgoho tsana tsa gona di kena dipaketeng di kenywa koloing ene ke utlwile o ga khona mane ho nkga dikgoho mane ho nkga nama kgoho bomme bana ba batlenyana bana nang jwale basebeletsi bana ba motho enwa a nke re jwale nne ba ba tsudisitse ka more e sentse ba ba batla ke mo nne ke bone gore tjhe ka nnete banna ntho e ke jale e ne ke la o katela ntate ka thola gore ke fasiwe masela a masankoma ke apetswe masela a masankoma ke dutse fatshe ke ntse ke na ka ba ka thola gore banna jwale mmona motho o tlo tla o thwasa mo hoba jwale ke motho a tshaba ntho tse tsa bo go thwasa e ga ke tswa mono ka go batho tsompone ke boetse dingakeng le dikerekeng